Video ini menunjukkan proses pembubutan atau boring pada blok mesin sepeda motor menggunakan mesin bubut silinder. Proses ini merupakan salah satu tahap penting dalam dunia perbengkelan dan modifikasi mesin, terutama bagi mereka yang ingin meningkatkan performa kendaraan. Jika pembubutan tidak tepat, maka resiko yang harus dialami, dinding silinder bisa retak, kompresi bocor jika ukuran tidak presisi, overheating jika pelumasan terganggu. Proses pembubutan blok mesin adalah langkah teknis yang membutuhkan keahlian dan alat khusus. Jika dilakukan dengan benar, hasilnya bisa mengembalikan atau bahkan meningkatkan performa mesin secara signifikan. Namun, kesalahan kecil dalam perhitungan atau pemasangan bisa berakibat fatal pada mesin. Oleh karena itu, selalu percayakan pekerjaan ini pada bengkel yang berpengalaman.